abantu baminta bagusi nabakwaniriye ando siasa mure ngakinaende bwairire rituko ri ejumatatu twachakire Kenya nyegenete ngando siasa ore mbiore na nyasao kurwanirire wikaiga chinga kechiga ambia mono ase oko bagaiga ase bosongo vibes na nengwa kambia mono ase bali mugenderete ku subscribe ase channel yeito bali mugenderete kutubeka chinguru bali mugenderete kutwake Jackie mbarikiwe sana onye tura subscribe we channel yega make sure wa subscribe rekyagera aiga no togo kwanera aria turengete ntubunegesa gukyo mugusi amangana ito togo kwanegenka eruga yaito to understand na ande twaigwa ningi kigenderete ase igonye gotegete komanya mangana onsi akoreka meyagusi erenyene ere channel yawo nambe yamo ogu subscribe erinde rio onyore chiriboti buna chikokoreka abantu baminto tikante beiga na chire gosome gente kamo ngani ekero montago korege ntago kora kara somo manye inkie kogera ko bikora nabako nyoro montago kore binto isikaiga inu mwana ko muramanga nyarebe gare bunare nyarebe hago kore keiga lakini tomanyeti e vision yo monto ya buate negento ge kogera ago kore binte biga gokora nkite ketego kwana ama tukaerira kurumaye gaiga onyo monto nare na chire ko gunduro mongaini usiyeye njena mwanje lakini nja ikagati ngajaka ko mwanja asinge njona achaka kumanya na achaka ku understand esababu ekogerago kore bintago kora ekera na achako soma chinchira chiaye ngacha kumanya ngakai ani nege susu ani no monto mongaini o monte chome oroche mambiende ayekero oroche nsa erega oroche emiake negoja akamurangare korugusiga ikaga so asiasa okoro kwa Silvana sosoro abero monto ruto sana monto bwoko bako ruto yani osoro na abantu bali okwana ruto babasare nabora akorere kuri jingundi no monto ore kurenda ruto at whatever cost ere ruto kende tikeyo ega ikagatia iga hata kurta jingundi kara tu abwata matanga getariria gongera ekero tato mwabo ama deputy governor oyo kabero ama deputy governor Kisi Joash Mangi asirete asa matanga iruto no arenge Raila no arenge habageni banda banene bono by then honorable Simba atiga kabero mu governor Dagoretti ekero bona kwa nabo begoro ya Ruto osora kaminyoka akamongesa chingundi berisato aratio kobwato keye mo soro ria to kamanyora gaikaranse tega koyana efloigor okay ahitaji etiko era bono yani kumbe osoro garo je 2022 inu moro jiken imware komanya omanya amatanga ayo Ruto no arenga present bono Ruto agajikoligera liagaraga kamuraka agana kamuraka go keep discipline ekara mangana sarekire is able to bring order and sanity bono abantu tokamurama soro tabu atitabio soro nenya segi soro njeta kurwana kumbe inwe moroje segi lakini osoro ne sivia cross andaba no ini jarona gotabo mamaene ngani kegerto osoro ngo wajare video egento kero kinda atebe I condemn the osoro that particular day osoro aibuke ga gotorentera soro bono ngakia kurwana saba geniga akibona kurta chingundiga intune chingundi tu aroje in that particular day lakini omo murege susu oseso aba lakini omonto mondo someti osoro siasa
Hadi umuntu mathengo murigeriga nane motarendeti sorongo bare gavana musipochunga oso efidie kamo yenyore Silvana sosoro atabetie gavana osorongo bare minister atabetie minister osorongo bare deputy president atabetie deputy president osorongo bare president anya nyasaye tole moyo yani umuruli njira waka siasa osoro gari kurwana chisegi inumora chisegi lakini SCV arakorosi ya 2022 buna toko kwana iga nare majority whip no mateka si majority whip ningi bunge ega si majority whip nare tago to watch video ye mago kweresa ga si majority whip karari gerie video ye keigo mago kweresa ga si majority whip. And that is the only order of business on the order paper this afternoon. But that notwithstanding, the Speaker of the National Assembly, Honorable Moses Wetangula, is set to address the House on the issue of who is indeed the majority in the National Assembly. And following that, so to speak, push and pull on who indeed carries the day in the National Assembly, the House Business Committee, which is usually formed during the very first sitting of the House, is yet to be formulated. And so after Speaker Moses Wetangula gives directives in regards to that particular issue. Bas, kagerde kwayorali, osoron kya okora. Aka muraka gako minyokane suti ere blue, osem blue, I think it's blue. Oyo na form 1 oyo ne mono imeyabunge okorukuzahiri jianda omobunge onyali bali chache omachore omoya the newly elected member of parliament fanyali bali chache wado koranga ababunge ngo so abalenge bunge go chake session. This is the time wekera speaker yale komeke verdict inga gatia Kenya Kwanza na Azimio mbarebe wate majority bunge bono osoro konye otebi gufununu konye asokirenga bono osoro nere majority whip bona kamuraka kamona kagaminta ga form 1 yaka nkominyoka ngotamaka kare ko rubunge go senki ebete ko yisiko osoro matenga ya irana go jimeta taki genda go jabungo saliore tata ke bantu mariko soka igo bono norocho muchezo muno kare kirabu ega sie majority whip is to keep order in parties and in parliament. Ega sie majority whip neji segi jiro osoro ari kuruwana. Ega sie majority whip no go protect interest che president eri chorire asebunge bono eri osoro akona kuruwana ndu tokomurama kumba ategete kworo kiruto ngomanyete ndugu ko kabe president nje ega siane ne majority whip omonto go keep discipline oyo go chabobe chindoe oyo kurosi raini chingundi enere gasi ara gokora bono ntwe kara tuwa metega sera maete sorno montomoriri soro tamanyete siasa soro gakurwani abantu bande soro go ikaso kote tabi kumbe osora erne gasi aro 2022 intuneli okitoko na waka isika ai montomo ngaini bobe osora aro montomo ngaini enchome ege susu yani akamurako maete yani anyway Mungu ni wa maajabu osoro maete nentakana unagotea karare ntakana akachoro bunge tamu entangani wetire achoro bunge tamu yakabe yani inga otigira abantu babire bunge emiaka emenge mono 15-20 years ori wani ganere majority whip mami na mambiendo sorongo bare speaker ya National Assembly mami na mambiendo sorongo bare governor mami na mambiendo sorongo bare minister mami na mambiende osorongo bare president buna ko solitu buna siasa anyway na ara batiga irabu lakini otara chagio monto kara manyo monto na achenda kiabwata
omonto gochene chingundi otaramominyokera kara study omonto yo ngomonto ngake kongichera no baremuga oranyora no muya bwata gokore so na barwanete igo akini bono rende chisegi chae maji amoire kebarua chamoire merum Bosongo Vibes subscribe bagusiba minto nyasaba seni nyasaba rende biamono